Llevamos horas caminando. Hemos de apresurar el paso. El rey exánime está indefenso sin nosotros. Dejé a muchos de mis guerreros en Corona de Hielo antes de venir a tu encuentro, caballero de la muerte. Ellos defenderán la posición mientras puedan. Dime una cosa. ¿Dónde está tu pueblo? ¿No debería haber nerubianos por aquí, vivos o no muertos? Yo también me lo he estado preguntando. Algo ha debido de ahuyentarlos. Fuimos nosotros, malditos bastardos. Hemos estado observándoos en todo momento. Los enanos de Muradin. Es imposible. Es que ya nadie se queda muerto cuando lo matas. Hemos vagado por esta tierra olvidada desde que mataste a Muradin y nos abandonaste a nuestra suerte, Arzas. Nuestro líder, Baelgun, nos condujo a la ciudad en ruinas para que pudiéramos sobrevivir. Pero no os vamos a dejar entrar. No tengo tiempo para juegos. ¡Safiron! ¡Ataca! Bien hecho, poderoso Safiron. Ojalá pudiéramos llevarte con nosotros, pero los confines de la Tierra Oscura no son lugar para ti. El tiempo del rey exánime se está agotando. Hemos de darnos prisa. Ve con cuidado. ¡Ah, por fin! Has llamado. El tiempo pasa a velocidad de crucero. ¡Habla, insecto! ¡Por Kazmodan! A mí ¡Una no- pinta por cada necrófago que reviente! ¿Qué pasa ahora? Así está mejor. Por Neruba. ¡Habla, insecto! A mí no me mangonea nadie. Solo sirvo al trono helado. Ve con cuidado. La agonía de escarcha está hambrienta. Habla. ¿Qué pasa ahora? Ve con cuidado. ¿Tienes un objetivo? ¡Es hora de irse! ¿Qué pasa ahora? ¡Soy el tirador que buscas! ¡Habla, insecto! ¡Activad las cargas! ¡Volad el puente antes de que lo ¡No! crucen! ¡Detenedlos antes de que... ¡Eso ha sido por Muradin! ¡Ahora no podréis cruzar! Hay otros caminos que cruzan el laberinto, caballero de la muerte. Encontraremos otra forma de pasar. A mí no me mangonea nadie. ¡Matadlos 2 veces, por si acaso! A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. ¡Habla, insecto! Has llamado. A mí no me mangonea nadie. Espero. ¡Habla, insecto! Solo sirvo al Ve trono con helado. cuidado. ¿Qué Están pasa atacando ahora? nuestras fuerzas. A mí no me mangonea nadie. Viaje. ¿Qué pasa ahora? Adelante. Ve con cuidado. Adelante. Obedezco. ¡Habla, insecto! Has llamado. Viaje. ¿Qué pasa ahora? Por fin. Ve con cuidado.
La agonía de Escarcha está hambrienta. ¡Por ¡Oro! Deberíamos llevárnoslo. Habla, insecto. Así está mejor. A mí no me mangonea nadie. Ah, por fin. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Así está mejor. Ah, por fin. Sufrirás un tormento eterno. Así está mejor. Habla, insecto. Habla. A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. He oído las invocaciones. Consumiré a los vivos y a los muertos. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Pervertido. ¿Qué pasa ahora? La agonía de Escarcha está hambrienta. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Mi poder es inigualable. A mí no me mangonea nadie. He oído las invocaciones. Habla, insecto. Ve con cuidado. Habla. ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. ¡Ahora, agonía de Escarcha! Tu dolor será legendario. Espero. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Ve con cuidado. Así está mejor. Por fin. Me aseguraré de que sufra. Por fin. Mi poder es inigualable. Habla, insecto. Por fin. ¿Qué pasa ahora? Solo sirvo al trono helado. Estos nerubianos son de tu especie. ¿Por qué nos atacan? A muchos de los que caímos durante la guerra de la araña nos resucitaron para servir al rey exánime. Pero estos guerreros nunca murieron. Siguen luchando de forma inconsciente para liberar Nerub de la plaga. ¿Qué pasa ahora? Más oro. Esto podría sernos útil más adelante. Ve con cuidado. Habla, insecto. El tiempo pasa a A mí velocidad no de me crucero. mangonea nadie. La agonía de Escarcha está hambrienta. ¿Qué pasa ahora? Me aseguraré de que sufra. Así está mejor. ¡Cobarde infiel! ¡Ahora, agonía de Escarcha! Habla, insecto. A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. Habla. Mi poder ¿Qué es pasa ahora? inigualable. La agonía de Escarcha está He hambrienta. oído las invocaciones. Indudablemente. He oído las invocaciones. Habla, insecto. Este lugar parece un viejo silo de almacenamiento.
Es un callejón sin salida a Nubarak. Debe haber un pasaje oculto en alguna parte. En nuestra época, los nerubianos fuimos ingenieros hábiles. El tiempo pasa a velocidad de crucero. A mí no me Solo mangonea sirvo nadie. al trono helado. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? Habla. Ve con cuidado. Espero. A mí no me El tiempo mangonea pasa a nadie. velocidad de crucero. Habla, insecto. Sufrirás un tormento eterno. Esto es una antigua cámara de almacenamiento nerubiana. Escondíamos la mayor parte de nuestros tesoros en cámaras como esta. El pasadizo a niveles inferiores está justo debajo. Perfecto. Ya que estamos aquí, podemos llevarnos algunos de estos objetos. A mí no me mangonea nadie. Habla. Así está mejor. Solo sirvo al trono helado. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? Ah, por fin. He oído las invocaciones. Elige. A mí no ¡Más oro! ¡Coged todo el que podáis cargar! me aseguraré de que sufras. ¿Qué pasa ahora? El tiempo pasa a velocidad de crucero. Ve con cuidado. Habla, insecto. La agonía de Escarcha está Habla. hambrienta. Me ocupo yo. El olvido ¿Qué espera. pasa ahora? Has llamado. Ve con cuidado. Así está mejor. Solo sirvo al trono helado. Mi poder es inigualable. Pervertido. Habla, insecto. Adelante. A mí no me mangonea nadie. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Elige. Solo sirvo al trono helado. ¿Qué pasa ahora? ¡Ni lo intentes, desgraciado! ¡Ese tesoro pertenece a los enanos! Alimaña. Este tesoro pertenece al rey exánime. Somos sus sirvientes y nos llevaremos lo que queramos. La agonía de Escarcha está Pasa a hambrienta. velocidad de crucero. Habla, insecto. He oído las invocaciones. ¿Qué pasa ahora? Habla. Espero. Adelante. El tiempo pasa a velocidad de crucero. A mí no me mangonea nadie. Elige. Mi poder es inigualable. Ve con cuidado. Ah, por fin. Habla. Habla, insecto. Así está mejor. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Ah, por fin. Así está mejor. Por fin. Habla, insecto. La agonía de Escarcha está hambrienta. ¡Esto es por Muradin, desgraciados! Cuidado. A mí no me mangonea nadie. Has llamado. Puede que notes un pinchazo de nada por el reino arácnido. Lo hecho. ¿Qué hecho pasa está. ahora? Por fin. Adelante. Por el reino arácnido. Ha llegado la hora.
obedezco. Ha llegado la hora. ¡Habla, insecto! ¡Ah, por fin! Así está mejor. ¡Cobarde infiel! He oído las A mí no me invocaciones. mangonea nadie. Ve con cuidado. ¡Por el rey exánime! ¡Por fin! ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. Así es. ¡Son ellos! ¡Matadlos! Solo sirvo al trono helado. Espero. Te voy a arrancar la vida. ¡Habla, insecto! Mi poder es inigualable. Ve con cuidado. He oído las invocaciones. A mí no me mangonea nadie. El tiempo pasa a velocidad de crucero. ¿Qué pasa ahora? Ve con cuidado. ¡Ahora, agonía de escarcha! ¡Habla, insecto! ¡Ah, por fin! A mí no me mangonea nadie. Solo sirvo al trono helado. ¿Qué pasa ahora? Habla. Ve con cuidado. La agonía de escarcha está hambrienta. ¡Habla, insecto! Así está mejor. Por fin. ¡Ah, por fin! ¡Malditos no muertos! ¡Acabad con todos! La escarcha está hambrienta. Así está mejor. Por fin. Espero. Mi poder es inigualable. A mí no me mangonea nadie. La agonía de escarcha está hambrienta. El tiempo pasa, ¿Qué pasa a velocidad de crucero. ¿Sí, ¿Qué comandante? pasa ahora? ¿Tienes un objetivo? ¡Disparo a matar! Vale. Yo me ocuparé de eso. A mí no me mangonea nadie. Por fin. Ah, por fin. Así está mejor. Así está. ¡Disparad contra cualquier cosa que ande o repte! ¡Habla, insecto! He oído las invocaciones. Ve con cuidado. Solo sirvo al A trono mí no me helado. mangonea nadie. Consumiré a los vivos y a los muertos. Ve con cuidado. Ah, por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Ah, por fin. Por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Así está Habla. mejor. Solo sirvo al trono helado. Habla, El insecto. tiempo pasa a velocidad La agonía de de crucero. escarcha está hambrienta. ¿Qué pasa ahora? He oído las invocaciones. Espero. Lo hecho está. A mí no me mangonea nadie. ¡Soy el Ve tirador que con buscas! cuidado.
por fin. Habla. Habla, insecto. Tu dolor será legendario. ¿Qué pasa ahora? ¡Ahora, agonía de escarcha! ¡Ah, por fin! ¡Soy el tirador que buscas! ¡Fuego! ¡Tengo a la bestia a tiro! Mi poder es inigualable. ¿Tienes un objetivo? ¿Sí, comandante? ¿Qué pasa ahora? Ve con cuidado. Te recuerdo, príncipe infame. Tú eres quien mató al pobre Muradin. Supéralo de una vez. De aquí no pasas, traidor. Los temblores de tierra han despertado algo oscuro bajo el hielo. Seres antiguos y horribles. Hemos jurado mantenerlos encerrados donde están. Nos arriesgaremos, enano. Cruzaremos esa puerta de una forma u otra. Adelante. Habla, insecto. He oído las invocaciones. Indudablemente. A mí no me mangonea nadie. Habla. Así está mejor. Ah, por fin. La agonía de escarcha está Mi hambrienta. poder es inigualable. Ve con cuidado. A mí no me mangonea nadie. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Habla, insecto. Así está mejor. Por fin. Solo sirvo al trono. ¿Qué de pasa Hades. ahora? A mí no me mangonea nadie. Ah, por fin. Sufrirás un tormento eterno. Habla. Habla, insecto. Así está mejor. La agonía de escarcha está hambrienta. Por fin. Mi poder es inigualable. ¿Qué pasa ahora? Solo sirvo al trono helado. Siente Ve con el veneno cuidado. de Nerub. Así está mejor. Por fin. El tiempo pasa a ¿Qué pasa velocidad de ahora? crucero. Ah, por fin. Espero. A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. Gloria a la Oído las plaga. invocaciones. La agonía de escarcha está hambrienta. Ah, por fin. Habla, insecto. Así está mejor. Tu dolor será legendario. Por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Así está mejor. Ah, por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Por fin. El tiempo pasa a velocidad de crucero. Por Nerub. A mí no me mangonea nadie. Por el rey exánime. Aquí el aire huele muy mal. Algo no va bien. Si la historia del enano era cierta, ¿quién sabe qué nos espera en la oscuridad? Esta escalera lleva al corazón del antiguo imperio nerubiano. Hemos de ser cautos. Por supuesto. Tú primero.